Joshua bung 23. Joshua kikhakna thugen. Huan hichi ahong hi a, Toupan Israelte a melma tengteng apan galmuanna a piak nung, hun suah sau tak a pai nungin Joshua ahong upa in ahong tek ta hi. Joshua'n Israel tengteng, a upate leh a inkuan pente, a vaihawmte leh a heutu teng uh a samsak a, a kiang uah, Ka upa in ka tek ta hi. Toupa na Pathian un noute ziak a hiai nam tengteng tunga a thilhihte na mu ta ua. Toupa na Pathian un amah mahin noute adingin gal a hon dousak hi. Ngai un, Jordan lui leh tumlam tuipi lian kikala nam omlaite zou in aisan in na tantuam ding un ka hon pia hi. Toupa na Pathian un na ma uah amau delhkhet dia na muhbatlouhna uah hawlmang vek ding. Toupa na Pathian un na kiang ua a gensa bangin a gam uh na luah ding uhi. Huaiziakin Mosi dan laibu a gelh tengteng taklam ah hiam veilam ah hiam na pialsan hetlouh ding uh hangsan takin zui un. Hiai nam na lak ua omlaite toh tengkhawm kei un, a pathiante uh min gen kei unla, a minte un kichiam kei unla, a na uh leng sem kei unla, amau ah leng kun in a na uh sem kei un. Himahleh tuni tan a na hih gige bang un Toupa na Pathian uh lenkip un. Toupan na ma uah nam thupi tak leh hat takte a delhkhe khin ta hi. Na ma uah tuni tan in kuamah pang zou himhim a om kei uhi. Na lak ua mi khat in mi 1000 a delh ding na kiang ua a gensa bangin Toupa na Pathian un nou adingin gal a hon dousak ngala. Toupa na Pathian uh it dingin pilvang mahmah un. Pilvang lou a na lehngatsan himhim ua, hiai namte laka khosuak sun na lak ua omlaite ngei na pawlmat ua, amaute toh pasal leh zi a na kinei ua, amaute na kithuahpih ua, amau leng nou a hon kithuahpih uleh zaw, Toupa na Pathian un hiai namte na mitmuh un a hon delhkhiaksak nawn kei ding hi. Toupa na Pathian un hiai gam hoihtak a hon piak apan na manthat vek masiah uh, amaute nou adingin pial leh thang leh na pang ua dingin khetna chiang leh na mit ua dingin ling hong hi zaw ding uh chih teltakin thei un. Ngai un, tuni in leitung pumpi dan bangin ka paita ding hi. Toupa na Pathian un na tungtang uh a hoihlam a na gensa tengteng vuaksuak khat lel leng a om kei chih na lungtang tengteng uh leh na lungsim tengteng un na thei uhi. Na tung uah a hong tung vek ta a, khat lel leng vuaksuak a om kei hi. Huaiziakin hichi ahi dinga, Toupa na Pathian un na kiang ua thil hoih a gen tengteng na tung ua hong tun vek tak mah bangin Toupa na Pathian un a hon piak hiai gam hoihtak apan a hon manthansak vek masiah Toupan thil hoihloute na tung uah a tungsak ding hi. Toupa na Pathian un a hon thupiak thukhun na tatleksan ua pathian dangte na sem a, kun a na biak uleh Toupa hehna na tung uah a om dia, a hon piak gam hoihtak apan na mangthang pah ding uhi, a chi hi.